Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Simeon Boys. Kumapoyamba na mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha maudindo komanso kusankha nduna zina zatsopano ndi akuluakulu ena atsopano mu nthambi zofalitsa nkhani za boma. Boma lapereka 3.8 billion kwacha mwa 10 billion kwacha yothandizira ntchito za maphunziro aulere msukulu za sekondari. Ndipo sukulu mdziko muno azipempha kuti izilimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda a kolera. Tindizi komanso zina zambiri. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha maudindo ena komanso kusankha nduna zina zatsopano za boma lake. Malinga ndi kalata yomwe mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi atulutsa, a Alfred Kangata tsopano ndi nduna yona zachilengedwe ndipo wachiwiri wawo ndi Achipiriro Mpinganjira. Ajapi Muhango tsopano ndi nduna yona zamtengatenga ndi zomangamanga ndipo a Feston Kaupa awasankha kukhala nduna yona zachitetezo. Phungu wa tauni ya Luchenza a Chimwemwe Chipungu tsopano ndi nduna yona zamalo, nyumba ndi chitukuko cha matauni. Athoko Tembo tsopano ndi wachiwiri kwa nduna yona za ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi, ndipo Edgar Tembo awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yona za mafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo. Enanso omwe awasankha ndi a Charles Chilambula kukhala wachiwiri kwa nduna ya za umoyo ndi ukhondo. Mai Jean Matanga tsopano ndi nduna ya zamphamvu za magetsi ndi migodi. Maudindo ena andunazi ali monga anawasankhira miyezi yochepa yapitayo. Patakali pano President Mutharika wasankhanso Mai Milka Chimbanga Manyozo kukhala mkulu wa nthambi ya zofalitsa nkhani komanso a Deogratus Mmana kukhala mkulu ofalitsa nkhani za boma. Mai wa dziko lino Madam Gertrude Professor Gertrude Mutharika wati pakhale mgwirizano pothandiza anthu omwe akuvutika komanso kusowa chakudya. Mai Mutharika ayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Landscape ku Area 44 mu mzinda wa Lilongwe pomwe amapereka thandizo la chakudya kwa anthu 500. Thandizoli alipereka kudzera ku bungwe la Beautify Malawi BIM Trust mothandizidwa ndi banki ya NBS komanso Nico Group. Zambiri mulipotirira mwayi mtumodzi. Mai wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wapempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti adzithandiza anthu ovutika mdziko muno. Iwo ati kudzera mu ubale omwe bungwe la BIM Trust lapanga ndi banki ya NBS komanso kampani ya Nico Group, anthu ovutika alandira thandizo lomwe liwapatse chiyembekezo mu chaka chatsopano. Ndipo mwina nditengerepo mwayi kuti makampani ena, ma NGO ena, tiyeni tigwirane manja kuti tithandize anzathu amene ali opeza mochepekedwa. Nthawi ino pachitika zambiri, tamva kale ngati kunkhotakota ndi madera ena mvula yagwa kwambiri, kwamba kale madzi osefukira, anzathu ena ali pa moyo osakhala bwino. Tiyeni tigwirane manja kuti iwonso tafikire. Koma ndinonyadira kwambiri kuti kumva kuchokera kwa a chairman a NBS Bank komanso a group managing director a Nico kuti ndiwokonzeka kugwira ntchito ndi ife a Beautify Malawi. Tikutsimikizieni kuti ifenso takonzeka kugwira nanu ntchito, ndipo tikhulupirira kuti tipitirize kugwira ntchito imeneyi. Kuno sikukhala koyamba kapena zimene tachita pano sizikhala zoyamba, koma tikhulupirira pakhala zikulu zimene zichitike kuchokera ku Beautify Malawi komanso Nico Group ndi NBS Bank. Kumbali yake wapampando wa banki ya NBS yemwenso ndi mkulu wa kampani ya Nico Group Vizenge Kumwenda wati thandizoli ndi uthenga wamphamvu kuti mayi wa dziko lino amazindikira kufunika kuti anthu adzilandira ulemu. Iwo ati mgwirizanowu aonetsa poyera kuti ndi khumbo limodzi
anthu ovutika atha kumapeza zosowa zawo mdziko muno. Mogwirizana ndi abim ndamene ane maganizo amene akuti atifuna tithandize anthu akuluakulu okalamba ndi ana ovutika osauka. Ndiye ife tinaona kuti ndi chinthu choyenera kuti ifeyo tigwirane nawo manja kuwathandiza pa ntchito imene iyi, chifukwa ndi ntchito ya chifundo yabwino yoti ngati banki ndiponso aniko tisamangoonedwa ngati kuti ndife anthu kuti timangofuna kupanga maprofit ayi. Tifuna kusonyeza kuti ndifenso anthu achifundo mokuti mabizinesi athu akamapita pasogolo mbali ya phindu lina, phindu lomwe timapanga timayika padera kuti lipite kuthandiza anthu oterewo kuti dziko la Malawi lizikhala lokomera anthu onse. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambowu ndi mkazi wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Tadala Chihana, nduna yoona za chitetezo cha mdziko yemwenso ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP Peter Mkhitho, nduna yoona za mdziko omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati Alfred Gangata, mkulu wa bungwe la Beautify Malawi Trust Dingiswayo Jere, Senior Chief Tsabango, kungotchulapo mwa ena. Mai Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wati boma lapereka ndalama zokwana 3.8 biliyoni kwacha mwa 10 biliyoni kwacha yomwe ikuyenera kuthandizira ntchito zamaphunziro aulere msukulu za sekondari mchaka chino makamaka teremu ino. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka anena izi pomwe maphunziro a msukulu za sekondari aulere ayamba lolemba msukulu zonse za boma. Zambiri mulipotire. Nkhani ya maphunziro aulere msukulu za sekondari inali mfundo imodzi yomwe mtsogoleri wa chipani cha DPP yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino pano Professor Arthur Peter Mutharika adalonjeza kuti ayambitsa ngati njira yoonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno ali ndi kuthekera kopeza maphunziro. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu pa sukulu ya Mkwichi mu mzinda wa Lilongwe, a Gloria Ozias, wati ana 40 mwana 100 aliwonse akhala akuvutika kulipira ndalama ya maphunziro awo, ndipo kuti 77 mwa anawa analephereratu kulipira teremu yapitayi. 60% amatha kulipira nthawi yake, pamene ana 10% amalipira koma mochedwerapo, pamene ana pafupifupi 9% ndamene amavutika kwambiri. Ganizo limeneli ndilofunikira kwambiri, lithandiza ana athu onse kuti azitha kuphunzira, sipazikhalanso ana ena oti mwina akuvutika uzidwa kayi kuti akafufuze fizi, koma ana onse azipezeka kuti akuphunzira. Ndipo nduna za maphunziro a Bright Msaka auza MBC kuti boma tsopano layamba kukwaniritsa masomphenya ake omwenso athandizire kutukula ntchito za maphunziro mdziko muno. Skulu ya sekondari ya ulere ija yayamba lero ndipo yayamba bwino, ndipo maskulu onse ndi otsegula, ana onse akuphunzira mmene anafunira ndipo mmene anakonzera a president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti Amalawi aphunzire paka amalize secondary education. Zayambika ndipo zikutheka. Kubwera kwa maphunziro aulere msukulu za sekondari kukuyembekezeka kuthandiza makolo ambiri omwe akhala kuvutika kupereka ndalama zolipirira maphunziro kuti athe kutumiza anawa ku sukulu popanda vuto. Mchaka changothachi ana oposera 103,000 ndi omwe anasankhidwa kuti akayambe maphunziro awo ku sekondari mwa ana 261,000 omwe anakhonza. Trust Office, MBC, Lilongwe. Patakali pano sukulu zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre zati kuyamba kwa maphunziro aulere kuthandizira ophunzira kupitiriza maphunziro awo mosavuta. MBC inaendera zina mwa sukulu za sekondari mu mzindawu ndipo inapeza kuti ophunzira ochuluka ayamba maphunziro awo. Aphunzitsi nawo ati ndi okondwa ndi ndondomekoyi yomwe ati ithandizira ophunzira ochuluka kutenga mbali pa maphunziro mu teremu yonse ya nthunthu. A Steven Kungala ndi mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya sekondari ya Zingwangwa. Sukulu lero yayamba bwino kwambiri, ana sukulu abwera maunyinji, kumafika makolo ena sangokhulupirira kuti zikhoza kukhala zaulere matifunsa tawo zati zatheka basi ndithu
ndi zaulere ndithu, especially amene anawo asankha pa second selection ndi replacement, ndi amene anafika lero kumafunsa kuti ndi zaulere ndithu, kaya zaulere ndithu. Akakhala ena opitiriza wankhala kale hayi ndithu awo anangoziwiratu kuti zaulere moti abwera nyinji zedi. Kukhala sukulu yaulere ndi chinthu chopambana kwambiri chifukwa choti ana ambiri amene amakanika kubwera ku sukulu panopa akwanisa kufika, zimene pachizungu timazinena kuti access to education, ndi tiafikirana ochuluka amene amakanika kubwera ku sukulu chifukwa cha nkhani ya school fees, zimene zatheka basi ndithu chifukwa kulibe zomathamangisana kuti pata 2 weeks musabwere ku sukulu mulipire kaye, zimene zozatha. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Njamba Oraf Sanga ayamikira boma kamba ka ndondomekoyi yomwe ati ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Kabwedwe pana monga pa Njamba pano sikanakhale kosiyana kwenikweni chifukwa ana amene timayembekeza kuti abwere ndi amene abwera. So I know kuti mwina pata kukhala kuti ena mwina akulingalirabe amene mwina adasiya sukulu kuti mwina afikebe mwina masiku awiri atatu akubwerawa tikha tikuona ena akubweranso, koma lerolo amene anafika ndi ana amene timayembekeza. Ndipo kumzuzu ena mwa makolo akuti ayamikira boma kamba ka kuchotsa chipsinjo chosaka ndalama zolipirira fizi ya ana sukulu a sekondari. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Mayi Lilian Chavula omwe amakhala mu mzinda wa Mzuzu akuti ndokondwa ndi ulamuliro wa chipani cha DPP kamba kokwanirisa maphunziro aulere a msukulu za sekondari. Iwo ati kale amavutika kuti apeze 96,000 kwacha yoti alipirire sukulu ana awo awiri omwe ali pa sukulu ya sekondari ya Chivavi. Iwo ati tsopano azigwisa ntchito ndalamayi pothetsera mavuto ena apakhomo popeza amuna awo anamwalira. Kwa ineyo mene nimapezera ndasangalala chifukwa ndikuthandizika mene uyu mwana wali form 4 ndikuti alemba mwaulere mpana amalize, ndikuti wa form 1 ndikuti azafika form 4 osalipira school fees. Ndikuti kwa ineyo ndatengako mbali ya school uniform, makope ndi mapeni. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Chivavi Precious Suluti wati agwisa ntchito mwayi umenewu kuti alimbikire sukulu ndi kukhonza bwino mayeso. Ngani imene tayilandira mwasangala kwambiri ndipo ngaliphiri kwenkho mutani chifukwa vanongoganiza zongolumpha mwamba chifukwa kuti moyo ndokuti nkoyamba kwa ineyo ni moyo waukulu kwambiri, ndipo ndi mphaso yoti even kuti aboma kuti abwere atione ifeyo mmene tili tikusangala kwambiri ndipo tasangala kwambiri. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sekondari ya Chivavi William Phiri ati ali ndi chiyembekezo choti maphunziro aulerewa apangisa kuti ana ambiri abwerere ku sukulu mdziko muno. Panopa ndikulola ana akhala ambiri palibe amene angajombe ku sukulu chifukwa zimene zinkalepheresa kuti abwere achotsapo nkhani za fees. Komanso tikudziwa kuti dziko kuti lipite pasogolo ndi maphunziro apamwamba, ndiye panopa boma linati aliyese akhale ophunzira palibenso zoti alipire fees, kutanthauza kuti anthu ambiri mdziko muno akhala ophunzira. Maphunziro aulere ndi imodzi mwa nsanamira zachitukuko za chipani cha DPP. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Ndipo mboma la Mangochi ndondomeko yinso ayiyamikira ponena kuti ithandiza kulimbikitsa maphunziro. Sotindazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Dave Uma. Maphunziro a sekondari mboma la Mangochi ayamba bwino kutsatira ganizo la boma lokuti sukulu za sekondari zikhale zaulere. MBC itayendera sukulu zosiyanasiyana kuphatikizapo sukulu ya sekondari ya Mangochi. Ophunzira ayilandira bwino nkhaniyi ponena kuti maphunziro olipira anali tchingo lomwe lalepheresa anthu ambiri kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Umu ndi momwe ena mwa ophunzirawo ayankhulira. Napanga register inayose kutapeza accommodation yathu mu hostel, then nalowa klasi kumapanga ma review zinthu zina ndiza zimene nalemba last term like ma past papers. Ngira ngati nthawi imeneyo fees inali yokwererapo ndipo ana ambiri amakanika kupereka school fees, koma panopa fees yasika aliyesa akwanisa kulipira kuno bwino moti tonse
ndipo poyankhulapo pa nkhani mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Mangochi a Ishmael Gadamika ati maphunziro aulere aku sekondari athandiza kuti ophunzira ambiri apite patsogolo ndi maphunziro awo chifukwa ndalama zolipirira maphunziro aku sekondari zakhala zili chipinjo kwa makolo angakhalenso anthu omwe amasamalira ana amasiye. Azikuyenda bwino ndithu ndipo nkhani imeneyi yabweretsa chimwemwe kwambiri pakati pa makolo, ndipo ndikhulupirira kuti ana makolo onse atumizana nawo mwaunyinji ndithu. Ndipo poyankhulapo mkulu owona za maphunziro m'boma la Mangochi pansi pa khonsolo ya Mangochi a McDonald Kuse ati ganizo la boma loti sukulu za ku sekondari zikhale zaulere lithandiza kuti msukulu mukhale ophunzira ambiri kuphatikiza ena omwe adasiyira sukulu pa njira. Makolo kunoku ku Mangochi poyamba amalephera kutumiza nawo ku sukulu, koma pano titacheza nawo atisimikizira kuti anawo ayambano kupita ku sukulu mwakatiti. Ifeyo zikutisangalatsa kwambiri chifukwa mfundo imodzi ya Ministry of Education ndikuonesesa kuti ana azipita ndikumakapeza maphunziro awo ku primary angakhalenso ku secondary. Kuyamba kwa maphunziro aulere mu sukulu za sekondari ndi chimodzi mwa zinthu zomwe president wa dziko lino Profesa Peter Mutharika adanena kuti adzachita akadzalowa mboma pa nthawi yomwe ankakopa anthu kuti amuvotere pa chisankho chomwe chidachitika mdziko muno pa 16 September chaka chatha. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa sukulu mdziko muno kuti zionetsetse kuti zikutsatira njira za ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda otsegula mimba a kolera. Mneneri wa kundunawo a Adrian Chikombe ndomwe alankhula izi pomwe sukuluzi azitsegulira. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Pofika pa 5 January 2026 unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi matenda a kolera chafika pa 15 kuyambira pa 1 November chaka chatha. Malinga ndi mneneri ku unduna wa zaumoyo a Adrian Chikombe, anthu omwe apezeka ndi matendawa ndi ochokera maboma ena mdziko muno monga Kasungu, Neno, Balaka, Lilongwe, Mzimba North, Blantyre, Karonga ndi Chitipa. Kutsatira kutsekulira kwa sukulu za primary ndi secondary mdziko muno komanso sukulu zina za ukachenjede, Chikombe alangiza adindo msukuluzi kuti aonetsetse kuti ophunzira akutsatira njira zonse za ukhondo pofuna kupewa matendawa. Iwo anatsindika kuti ophunzira mmodzi kupezeka ndi matendawa, enanso ambiri akhoza kupezeka nawo kwa nthawi yochepa. Kolera okhala matenda amene amafala mwa msanga pamalo ndiye kuti tikudziwanso kuti ndi sukulu zatsegulidwazi nkutheka kuti ngati mwana mmodzi atangopezeka ndi kolera mmene pazidutsa maola ngati sitichitapo kanthu pakhozopezeka ana ambirimbiri atagwidwanso ndi matenda amenewa. Koma ife tikulangizanso kwambiri akuluakulu oyendetsa sukulu zonse kuphatikizaponso ngati aphunzitsi mu sukuluzo kuti tionetsetse kuti zosambira m'manja zija timakhala nazo nthawi muja tinali ndi COVID muja zimene zikhalepo ndithu mu sukulu. Pakadali pano unduna wa zaumoyo wati ukugwiranso ntchito ndi maunduna ena, nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, nthambi ya zaumoyo ya Department of Health Emergencies ndi mabungwe ena pofuna kupewa kubuka kwa matenda a kolera m'malo omwe mukukhala anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira madera ena mdziko muno. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka wapempha anthu amboma la Chitadzulu kuti apitirize kutsatira chipanichi kuti chitukuko chipitirire. Mwanamveka omwenso ndi nduna ya zachuma auza MBC kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akugwira ntchito mochilimika kuti athetse ena mwa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Iwo amayankhula izi pamapeto a chikho cha Mwanamveka Football and Netball Tournament boma la Chitadzulu. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Mwanamveka omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Chitadzulu Thumbwe wauza kuimbira wanthu mbomali kuti boma la DPP likuchita zonse zotheka pofuna kuthetsa ululu omwe Amalawi akukumana nawo. Iwo achenjeza ochita malonda amene akusunga chimanga ponena kuti sapindula nacho. Ndifuna ndiasimikizira Malawi kuti pampando pali Professor Arthur Peter Mutharika. Ziko lawo kapena economy yawo ili manja mwa kaswiri amene akuziwa kuyendesa ziko. Fandi kusimikizire na Malawi, ndiwasimikizire abale anga kuno ku Chitadzulu Thumbwe
kuti ekonomi ino ikazikika komanso ibwerera muchimake nkani yobwereka ndalama zambiri za nkani zimenezo zikhala nkani yakale komanso kusowa ndalama zakunja kukwera mtengo kwa zinthu komanso chiongola zanja zonsezo zikhale pa chimake nkani ya chimanga tayamba kale kukonza chimanga ndauzenso amalawi wonse kuti chimanga mukandani nazulo kuti chimanga chisika mtengo kwa iwo amene ali ndi chimanga agulisireti kwa chimanga chisika mtengo tionesa kuti chimanga chisike muyephera muno tikaso kutukula chimanga kuchokera ku NFRA kuti mukhale chimanga chambiri malawi muno chimanga kuti aliyense pasazapezeke malawi muno oti azafe ni njala. kafukufuku wa MBC wapeza kuti thumba lolemera makilogalamu 50 lugulidwa 65,000 kwacha ku misika ya Admark pomwe mavenda akugulisa thumba lomweli pa 80,000 kwacha. Pakadali pano mkulu wa amayi mchipani cholamula cha DPP Mary Navicha watsimikizira nzika za dziko lino kuti boma la DPP likuthandiza achikulire amasiye komanso osowa ndi mtukula pakhomo kuti apeze chakudya mwazina. Toyamba thokoze president wa dziko lino Professor Arthur Mutharika chifukwa chakudzipereka kwawo mwaona ino chimanga chikugawidwa dziko lonse makonstituency onse si chimanga chokha komanso fetereza otsika mtengo pa 20,000 anthu akukwanisa kulandira matumba awiri a fetereza sipokhapo mtukula pakhomo kuperekedwaso constituency iliyonse ndi zina zambiri zimene zikuchitika pokwanirisa masomphenya a Professor Arthur Mutharika othandiza mavuto amene Malawi akumana nawo ndipo ndili chikhupiro tikudzipereka kwa president athu ndi boma lawo mavuto ambiri amene tikukamba lero akhala history chifukwa chona kuti posachedwa tikhala tikukamba kuti njala yatha posachedwa tikhala tikukamba kuti umphawi watsika wafika chapena pake pabwino kubola koti mavuto satha pamoyo koma ndikukhupira kuti ndi momwe a president ayambira kuyankha kuzovuta za Malawi ineyo ndili chikhupira kuti anthu ife tikuchira mitima mwathu. Pamapeto pa mpikisanowu timu ya White Eagles FC ndiyomwe yakhala akatswiri a chikho cha phungu wa dera la Chilazulu Thumbwe ndipo alandira 400,000 kwacha pomwe Bandawe FC ndi achiwiri ndipo atenga 300,000 kwacha. Chikhochi chomwe chinali cha 10 million kwacha chinayamba chaka chatha mwezi wa Februwale. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno kumatisana pite tintonenso mitu yake. President Mutharika wasintha komanso kusankha nduna zina zatsopano ndi akuluakulu ena atsopano mu nthambi zofalitsa nkhani za boma. Boma lati lapereka 3.8 billion mwa 10 billion kwacha yomwe akuyenera kuti ayipereke pothandizira ntchito za maphunziro aulere mu sukulu za sekondari. Ndipo sukulu mdziko muno azipempha kuti zilimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda a kolera. Mmawa uno mnali ndine Simeon Boyce mwakoma nonse pitizani kuonera mu programu athu pano pakanema wanu wa MBC.